No txoj kev no tuaj sab Mees Loos tuaj na, tuaj sab Mees Loos tuaj txog ntawm no nyob rau lub zos ntawm no. Yug nyuj yug twm yug me es xab npais li na, nyob rau lub zos no na. Nyuj twm tso plhuav li no, nyob rau zoo li nyob rau tom farm yug nyuj yug twm, tseem muaj nyuj muaj twm li qhov nej pom no na. Yug qaib yug npua, yug me es. Nyuj mas coob kawg nkaus li na. Tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus, nyob li no ces kaj siab kawg nkaus na, tsoom phooj tsoom ywg na. Kaj siab kawg nkaus nyob rau sab teb chaws no ces cov nyob rau hauv nroog thiab nyob rau yav toj siab no ces sib txawv mus deb tshaj plaws lawm na. Uas yug nyuj yug twm tso xes lis na, nyob teb chaws no na. Nyob rau pem no, sab pem no lawv tab tom ua tsev nrau av nyob rau sab pem no, ces lawv nrau pem no lawv tab tom tsa tsev ho. Lub zos no nyob pab mas li ntawm 48 los xyov yog uas 30 tawm xwb na, ze tsawg tsawg xwb na lub zos na. Kuj tsis coob npaum li cas thiab. Qhov no yog muaj tus me nyuam dej los no ces xab npais, yug nyuj yug twm, xab duaj yug os tej xab npais li na. Tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus na, tuaj txog lub zos no ces tsis xav mus rau hauv nroog loj lawm na. Ces tab sis mas tus xis dais tab sis tsis muaj hluav taws xob, hais tag hais tias tsis muaj hluav taws xob na. Tsis muaj hluav taws xob ces tsaus ntuj li no ces yuav ib nyuag mob dub zog, yuav tau taws teeb zog na. Tej qaib tej npua tej os no ces tso xes lis li no. Nyob rau sab pem no los yeej nyuj twm yeej xab npais li na. Nram no lub tsev kawm, lawv ncaws pob tawb nyob rau nram no. Lub tsev kawm ces nram no na, lub tsev kawm na. Ces nram no yog ib qho ncaws npas. Hnub no kuv thaij thiab los yog yeem duab yeem video me ntsis li no rau peb sawv daws saib rau xwb. Lwm zaus kuv mam li yeem dua rau peb sawv daws saib dua na.